Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Ahora en Time Out pa nos un gran honor tin directamente for di Hulanda nos amigo Shirty Tremers, e motor tras di Paradise, Baseball in Paradise, cu su segunda edicion tabata tin un par di dia patras ey. Laga nos bai un Time Out cortico asina que nos bin back, nos ta conversando cu Shirty Tremers. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku Shorty Tremers directamente for di Hulanda. Shorty, bon tardi. Of bon nochi. Bon tardi, bon tardi. Bon nochi ki banda, si. Si, sigur, sigur. Shorty, pabien ku Baseball in Paradise number, number 2. Konta nos, televidentenan, kon Baseball in Paradise a bai. Ja, Baseball in Paradise, ja, el a bai hopi bon. Den sentido ku, ja, el a bira mas grandi, hopi mas team, hopi mas interesa di scoutnan di, ja, Merka. Ta tin dieshete club di MLB ku a bin yuda, ja, bin bin scout. Ta tin, ja, nan a manda asta extra hende, ta tin directeur di scouting tambe ta tei. E nivo a subi vergeleken met vorig jaar. Nivo e aña aki ta ta hopi mas grandi. Aska den U 12 nos ta tin e number dos di mundo ku a bai Little League. Nan tambe a presenta ku team kompleto. Esei ta di unda? Esei ta di Alemania? No, di Kòrsou. Di Kòrsou, ah, oké. Kòrsou, e team ku a sali di dos na Little League natuurlijk. Alemania ku tambe bin promé bia ku nan selekshon nashonal U 14 ku otro aña lo hunga Europa Cup. Nan sali kampion tambe toevallig. Dus ta ta e nivo ta ta hopi mas haltu ku aña pasá. Esei ta belangrijk. Dus e message ta bon clear pa next year. Sigur, sigur. Te ku awe mes tin teamnan ku a schrijf in pa otro aña kaba. Ya, tambe nos haña hopi mas ayudo vergeleken ku aña pasá. Esei nan tambe ta hasi e trabou pa nos hasi Baseball in Paradise mas grandi. So nos a tende tambe ku Baseball in Paradise ta e toernooi di mas grandi den Caribe awoki, ku ta tuma lugá op een, ya, den un siman pareu. Dus den e edatnan 12, 14, 16, 19. Hopi bia tin toernooi grandi si, pero no pareu den un siman mene Baseball in Paradise ta. Bo sa kiko tambe ta un hecho masha bunita, masha bunita i great, ta ku ta bin teamnan di Europa. Nos ta mira otro tipo di mentalidad den beisbol, no otro tipo di beisbol, mesun beisbol, pero kon nan ta, kon nan a krese den desaroyo di beisbol, pasobra beisbol no ta e deporte number un den Europa. No, no, klopt. Na Europa tin nan veel, nos tene television ta futbol, futbol, futbol. Anto, ja, nos ta purba hasi beisbol mas grandi ainda. Anto, ja, ik denk dat dit een hele grote insteek is pa asina mas team di Europa lo bai bin. Bo ta mira Anto kere Alemania, si, mi ta kere si, ma Alemania a habri e porta awoki pa e teamnan nacional a mane, hey, wara, nos tambe tin ku bai. Ta mi ta kere ku awoki hopi team di Europa ta lanta fe soño ku ta un, pa e Baseball in Paradise ta un place to be. Wak, bo a bisa mi biaha pasá tabata tin sinku pelotero ku a ser kontaktá dor di scoutnan. Bo tin bo tin direkshon di aña aki? Si aña pasá ta tin ya sinku hungadó ku a partisipá na Baseball in Paradise ku a firma. E aña aki tambe ta tin den U diesnuebe foral ta tin gainan ku a firma kaba ku a partisipá den Baseball in Paradise alsnog. Nos ta tende un par e hopi par geluiden si di e scoutnan ku nan ta tin muchanan na bista kaba anto pa nan tambe ta ta un goeie podium pa asina ki tur e hungadónan di nos nos Karibe ku Hulanda whatever di unda nan ta Tur ta na mesun kaminda ku asina nan por mira mas pelotero pareu. Esei ta un kos ku nan ta tin hopi interes den dje, ku asina nan ta tin manda hopi scout tambe pa bin wak e weganan. Bo mester sa, ora ki na Europa, segun mi Hulanda ta praktikamente number un, den e pone asina akinan. Bo tin Italia tambe ku ta hopi serka di Hulanda. Segun mi hasta Checoslovakia ku tin un mas ku ta lantando, i Alemania, Alemania tambe. Si Alemania ku Spaña nan ta na kaminda, ya, dus nan tambe ta lantando. Nos di Hulanda mester kuminsá watch out pa nos tene nos nivel mas alto ku di nan. So nan ta bezig ta in al race awoki pa nan bai yega na nos di Hulanda. Ki chèns tin ku nos por mira ekiponan di e paisnan ei, fuera di Hulanda naturalmente, bin den e siguiente Paradise, Baseball in Paradise? Ya, e ta mas grandi kaba. Tsjechië mes ta keda bin den e prome aña pasá kaba. E aña aki nan no a logra, pero mi ta kere pa awoki ku nos kuminsá mas tempan ainda riba Baseball in Paradise ku asina ei mas team lo hak an. Nos tambe lo bai aserká nan fe awoki kaba. Un novèmber nos ta bai start e kampaña di 2023 pa asina nos a haña mas teamnan djafó. Wow! Mi ta imagina mi tambe cu mirando cu a bin, si mi ta hera 28 scout tabatin na Aruba durante e siman aki, e palabra ta bay, e ta bay, e ta, bo mester sa, den, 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 den mundo di baseball, ora nan tene 28 scout un caminda, ey, kico ta pasando yanan? Nos ke wak. Sí, klopt, klopt. Esei a pasa e aña ki kaba. Aña pasá ta tin segun mi nuebe team so. E aña ki nan a bira dieshete kaba. Anto tur e dieshete team nan a bin asta ku extra scout pa asina nan por wak mas wega. Esei ta un kos ku ta, ya, Baseball Paradise ta kresiendo. The word is out, nan mi bisa asina. Tremendo, tremendo. Televidente, laga nos haña un time out kortiko asina ke nos bin bek. Nos tin mas ku e manera ki e motor tras di Baseball in Paradise, señor Shirty Tremes. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian Flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, cambiando bida. E-post, Happiness comes in packages. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos hunto ku Shirty Tremus di Baseball in Paradise number dos. Shirty, algun reakshon ku bo por a haya di e hugadónan ku a bini awor aki nan pa promé biaha kisas i di esunnan ku a bai kas? Kon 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 nan a sinti nan mes? Ja, si mi papia di Future Stars kuminsá enanan ku e nan ta mas serka. Ja, tur e mamanan, mayornan, famia, tur ta tin un hele goede ervaring. Tambe nan a bisa ku lokual nan mak mee, yunka nan no mira ainda den beisbòl de tur toernooi ku nan a yega bai. Meer om het feit ku e gran, ja, e de grootte van het toernooi, e niveau, e sfeer, tur kos ta ta klòp. Anto ja, djafó tambe nos haña hopi bedankjes kaba di Kòrsou, bijvoorbeeld de Eagles, nan tambe ta meneer, hopi ku nan manda meneer, ey masha danki mes pa e koki pa e oportunidat pa e muchanan ponga bala. Di Aruba da Aruba mes tambe ku no tin niun kompetitsie awoki ku esaki nan ta nan úniko weganan ku nan ponga tras di otro en bes awoki nan hunga meneer un toernooi hunga shete wega, shete pa ocho wega, anto normal ta un kampionato esei lo dura nan tres luna kasi pa nan yega e mesun kantidat di wega. Dus dus e parti ei ta foral ku nos ta haña hopi goeie reaksies derop ku ey e muchanan ke hunga bala anto awoki nan tin un podium pa nan por hunga bala ku ya ta den un siman hopi wega anto esei ta importante tambe pa e muchanan nan ya zodat ze beter worden in ieder geval. Ku ya, di tur kaminda. Alemania tambe ta tin bon reactie. Tin hasta team ku a schrijf in kaba pa otro aña. En di maakt niet uit wanneer het is, nos ta schrijf in fe hoki kaba pa nos por participa otro aña. Di Alemania? Alemania ta pending ainda, nan tin ku bai papia ku nan bond prome. Tin durante toernooi ta tin team ku a aserka nos pa participa. Asina un pais nobo ku ta bai bin bai ta Canada. Nan ta bai bin den U19, nan a meld aan kaba. Mexico tambe tuma kontak ku nos, anto nos ta bezig ku un cubano aki tambe, ku tambe aserka nos ku lokual nan a mira na di Baseball in Paradise te ainda. Laga mi bisa bo, bo no a mira nada ainda. This is just the beginning. Pasobra ku mi no sa, mi a mira, mi a mira hopi etalage di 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 scoutnan ta bini pa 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 piki bo mesa loke nan ta mira ku tin ku nan por traha ku nan. I pero asina grandi pasobra no lo olbida Ta ta e hugadornan práktikamente rònt mundu bo ta tresiendo na un pida isla bara un pida isla chikitu akinan. Sí, no, klòp, klòp. Weet je, anto, ja, esei ta algu ku nos a kreer huntu. E vertrouwen ku nos haña di tur e timnan, e vertrouwen ku nos ta dunando blijkbaar Aruba i e timnan ku ta partisipá, e ta bai dos banda. Weet je, si nos hasi lokual nos por hasi pa tene nivo altu, asina tambe tur e timnan tambe lo hasi nan bèst pa nan yega. Anto tambe nos a ripará ku tur tim a harma nan timnan pa nan bin mas mihó e aña aki ku aña pasá. Esto ègt un toernooi ku tur hende ke gana. Tremendo, tremendo. Televidente, wow, Aruban Paradise number dos tabata tras tras di lomba. E manera ku nos a kombersá ku negenan, e ta e motor, e ta e motor. Preparando ya pa number tres. Ya tin paisnan a inskribí ku nan ke bin kaba pa number tres. Pasobra ku nan a mira e atenshon ku ta ser duná na hendenan ku sa di beisbòl. Ora nos papia di hendenan ku sa di beisbòl, na e momento ku kualkier tim di Grandes Ligas manda su scoutnan un kaminda, pasobra einan tin algu ta pasando ku ta ku por kombiní nan òf ku lo kombiní nan. Pasobra den e kaso aki no ta fásil pa un un scout sali djaki banda nan bai te na Alemania òf te patras aya den Europa, pero si nan ta bin akinan, nan ta haña un oportunidat pa topa ku tur e muchanan aki i Tambe nos muchanan ku nos tin asina bon desaroyá tambe ta haña un chèns di ser mirá pa un scout profeshonal. Shirty, den nòmber di tur hende, mi ke gradisí bo, danki pa loke bo ta hasiendo, pasobra ku e kos akinan, su gratitut no ta no bo no ta bai hañ'é for di e mundu aki, laga mi pone asina akinan. Tin kosnan grandi ku ta wardá bo ruman. Kuida bo kurpa. Danki.